Сүрүннүүр үлэбит хайысхатынан буолар, конечно же, дьиэ кэргэннэри кытары үлэ. Дьиэ кэргэннэрэ ол ол аата кэргэннэр, ийэлэр, оҕолор. Маны таһынан улууспалыы сылдьар байыаннайдары кытары эмиэ үлэ барар. Оттон бэҕэһээ антифашистский форум диэн буолбута манна Дьокуускайга. Ол онно кыттыыны ылаары кэлэ сылдьабын. Онно тугу эппиппиний диир буоллахха, Кэлиэм иннинэ ынара кэргэттэртэн ыйыталаспытым, бэйэбит түмсүүлээхпит, үчүгэй Ньурба Ньургуһуннара диэн. Былырыын, чэ икки сылын уже тэриллэн үлэлии сылдьар объединение жен военнослужащих Ньурба Ньургуһуннара диэн. Бу кыргыттар үчүгэйдик мустан бэйэ-бэйэлэрин өйөнсөн, өйөһөн үлэлии сылдьаллар. Халайааччы Плотникова Варвара Георгиевна диэн олус бэйэтэ идеялардаах, активнай далбар хотун бэйэтэ кэргэнэ бу мобилизация бастакы күннэриттэн барбыта ыҥырыллан, уонна маны таһынан уола төрөппүт оҕото эмиэ онно сылдьар. Инньэ гынан Это биир өлүүгэ сылдьар кыргыттар буоллаа дии. Инньэ гынан бэйэ-бэйэлэрин өйөнсөн, араас тэрээһиннэри тэрийэн, уже быйыл икки сылларын лааҕыр тэрийдилэр. То неофициальный лааҕыр курдук оскуола били оҕолорго оскуолаҕа алын кылаас сүһүөхтэрин өйөнөөччүлэрэ уонна то детсад хаастаах оҕолорго оҕолорун хайын улахан тыһыригэр дуосук хуох буоллаҕа дии. Ол онно детсад курдук тэрийэннэр араас мастер-класстары, араас били үөрэтээх эһини аны воспитателлар оруолларын бу кыргыттар бээлэрэ толороллор. Бу кыргыттартан кэлиэм иннинэ ыйыталаспытым туу туруорсабыный диэн, отон кини туруорсубут этиилэрин бэҕэһээ тугурук остуолга эппитим. Ол курдук оттон закон о статусе военнослужащих диэн баар федеральный. Ол онно хараннан маҕаҥҥа үрүҥҥэ диэби курдук урулла сылдьар преимущественное право жен военнослужащих при трудоустройстве государственные бюджетные муниципальные организации диэн онтукабыт биһибилэрбитинэн в целом улуус хахайрын үрдүнэн улаханнык толоруллубат, хонтуруолламмат, ону бэһээт хонтуруолгалыаххытын наада диэн эттим. Манытын таһынан бу үлэ, үлэлээх буолуу, дьарыктаах буолуу эйгэтигэр бу комитет семьи воинов отечества диэн оттон туруоруста Государство өттүттэн, общество өттүттэн бары өттүнэн оттон өйөбүл баар буолуохтаах. Резюме оҥорооһуна, переподготовка, переквалификация төлөбүрүн возмещайдааһын диэн потенциальный работодателлэрин кытары билиһиннэрии, чити курдук непосредственно били кэргэттэрэ хэриилээхи дьэр чүөчэлэр эбэһээт дьарыктаах буолуохтаахтар диэн. Билигин хомойуоҕа ини түттүөр туохтааҕын суох улаханнык. Маны таһынан крепкое плечо диэн эмиэ проект токкуйдуу сылдьабыт бу комитет иһинэн. Онно холобур бул хаастаах оҕус опыттаах психологическай өттүнэн более бөҕө оҕус чүөчэлэр кэргэттэр более эдэр ото более били олохторугар бээлэрин хуолларын була иликин кыргыттарга өйөөн эбээн хүбэ ама буолалларыгар диэн хэп ону холобур буллаан үчүгэй идеялаахтар кыргыттар аныгы үйэ тэһиэринэн холобур дьоҕус урбаан дүттэ буоллум бытта холобур ити хокуон государственнай тэрилтэлэргэ үлэҕэ киирэргэ преимущество биэрэр онто холобур урбаанынан дьарыгырарга мин билэрбинэн холобур ол переобучение оннугин диэн улахан хуох быһылаах онно дьарыктаах буолуу да өттүнэн министерство предпринимательства мой бизнес өттүнэн в принципе холобур механизмнар бааллар ол бэлэм бар механизмнарга биһиги бу кэргэттэри оннуган кэбиһиэхпитин эбэтэ маны таһынан дети воинов отечества диэн эмиэ проект бөттүгэр эмиэ болҕомто ууруллуон наада диэн бээ этиибитин тиэрдибитим ол курдук холобур билигин оттон детсадка төл детсадка сылдьар оҕолор били взностары түлэммэт уонна оскуола оҕолоругар били туох баар дии. На обеспечение дополнительным горячим питанием. Бу маны таһынан холобур бу детсад возрастан эрэ буолбакка, оскуола эрэ буолбакка, биһи холобур студенты барбыт оҕолорбутугар эмиэ болҕомто ууруохтаахпыт диэн. Общежитиеларын ылааһын, льготнай били үөрэххэ киирээһиннэрэ уопсайынан улахан бу улахан дьон олоҕор киирээһиннэригэр государство общество көмө буолуохтаахпыт, көмө тирэх буолуохтаахпыт. Бу кинилэр аҕалара ыраах дойдугатын дойду бүтүн дойду интэриэһин көмүскүү дьылларба. Ол кэмҥэ биһиги бу кинилэр аҕаларын уонна ыраахытын дойдулара хаалбыт ийэлэрин государство холбуйуохтаах. Бу ийэлэрэ, аҕалара дьиэ кэргэннэрэ уопсайынан билиэхтээхтэр. Биһи оҕолорбутун, оҕолорбутун государство ийэлии, аҕалыы көрө-истэ сылдьар диэн. Эп онно буоллаҕына Министерство образования үөрэҕирии уонна наука министерствотын холобур кытталлара буоллар диэн баҕана эппитим. Маны таһынан онтон Хахайрин таһыгар үөрэнэр оҕолорго холобур Хахайрин правительствотын постоянно представительстволара бааллар. Москва, Санкт-Петербург, Дальний Восток, Владивосток бу балар бу балары кеттыһыннарыахха наада диибит. Уонна улахан куораттарга иһин биир Хахайрин хахалар землячестволара бааллар, студенческай общественный организациялар бааллар. Бу балар барыларын холобур күүстэрин аккумулируйдаан бииргэ хайаан мээнэ үчүгэй көмөтөх кыата Маны таһынан кыргыттардыын төһө билэһэн баран этиилэрин тиэрдиэхпин баҕарабын. Отаһаама хомойоллоро диэн общество бу эйэлээх олоххо олорор дьоннор били сыһыаннара, отношениялара кыратык уларыйара буоллар диэн баҕа санаалаахтар. Холобур, холобур туохха тян бастаан тян албайын дьиэ аҕаламмытыгар туох этэ Дьэ бары көмөлөһө сатаабыттара дьоннор өйдүүгүт да көмө оҕосугу барбытыһы дьэ туона көмөлөһөбүтүй хайыыбытый онтон уже кэлин о дьэ хамнастар улахан суолар хамнастар улахан наоборот өссө сыананы үрдэтээһин курдук били түгэннэрэ бааллар бар буолан киирэн барбыттара хомойуох иһин оны этэллэр биһиги биирдии холобур биир хэриигэ киирэн таҕыстаҕына бронига дьанар каската дьанар ону бартын бээлэр бур холобур иһин биир хаччыны атыыллар ди Ыныр армия биэрбиттэринээҕэр более бөҕөнү ду бөөлө хайдаҕа ду ылалларыгар иһин биир бээлэрин хаччылара бара турар. Эп онно буоллаҕына ону манна эйэлээх олоххо олорор дьоннор баһаалыста өйдөөтүндэрдин көрдөһөллөр. Сэрии кыттыылаахтара, бэтэрээннэрэ манна эйэлээх олоххо кэлэн баран максимально ыарытаһыахтук, максимально били түргэн оҕустук обычнай олоххо киирэллэригэр диэн оттон кэпсэтиилэр таххыбыттара бу кэргэттэр быстарыгар. Оннотон социализация дэнэрэ дуу, реабилитация дэнэрэ дуу. Это, конечно, итинде буоллаҕына хас улуус аайы психологтар клиническэй психологтар, ол аата били быраас курдук психологтар үлэлэрэ эбэһээт наада. Оттон манна даҕатан центр поддержки, центр психологической поддержки семье и молодежи диэн били эдэр ыччат министерствотын иһинэн хас улуус аайы үлэлииллэр дии. Биһиэхэ Ньурбаҕа олус үчүгэйдик үлэлииллэр. Хас пятница аайы мунньаннар үчүгэйдик ыһыктаах тиэмит чэйдии туу кэпсэтэбит, тугу эрэ мастер-класстыыбыт, онон биһи психологтарбытыгар махталбын тиэрдиэм этэ. Холобур, киһи хаамай ыарахан өтүтү били ылынар кэмигэр кинилэр ровно били ханныларын, илиилэрин уунан биэрэллэрин олус туһалаах. Ол курдук биһиги аҕаларбыт, кэргэттэрбит, уолаттар кэлэллэригэр уопсайынан уже клиническэй психологтар наада буолуохтара. Оны хас улуус аайы ити кабинеттан үлэ барар, хас улуус аайы бааллар, оны олох бэлэмдэтэн ду штаттарын элбээтиннэрэн ду хайаан ду ити үлэ барын наада максимально. Маны таһынан хас улуус аайы аҕалар түмсүүлэри диэн бааллар. Ветерандар түмсүүлэри диэн бааллар. Ну, в основном афгандар костяк курдук олороллор, чечендар бааллар, Чечня жибыт. Бу военный түмсүүлэр уонна өйөбүл буолуохтарын наада. Эп социализацияҕа уопсайынан били эр киһи туоҕугар эр киһи эр киһи эйгэтэ буоллаа дии эр дьоннор Холе дьиэ дьиэтигэр кэллэҕинэ кэргэнэ баар буолуо, оҕолоро баар буолуохтара. Онтон анал байыаннай дьайыыга кини эр чисто эр киһи эйгэтигэр ыртахтара. Ол онно бу биһиги аҕалар түмсүүлэрэ, ветераннар түмсүүлэрэ хайдаҕары гынан, ону уопсайынан халалт өттүттэн эмиэ били баар гына хатыахтарын наада дии. Онно туккуйдуохтарын наада, отон туккуйдуу сылдьаллар мин билэрбинэн. Уонна үйэтитии, үйэтитии диэн эбэһээп баар буолуохтаах. Хас нэһилиэк аайы, хас улуус аайы билин бааллар диэбэт холобур Аҕа дойду сэриитин мемориаллара, араас памятниктар ити курдуктар бу анал байыаннай дьайыы бүттэҕинэ барытыгар баар буолуохтаахтар. Ону үрдииллэр оҕолоро, ону үрдииллэр кэргэттэрэ, ийэлэрэ, туох баар аймахтара бииргэ төрөөбүттэрэ. Биһиги холобур үйэтитии үйэтитии туохха нааданый? Үйэтитии инники көлүөнэлэргэ биһи холобур буолан көрдөрөрбүтүгэр наада. Умнубаттарыгар, дойдуларын туһугар онно бу өлбүт аҕаларын, оҕолорун ханыы сылдьалларыгар, атын улус кыргыттарыгар бу кэргэттэригэр этиэм этэ олох түмсүҥ бэйэбээх этиэр бэйэҕис китиэр даже элбэхтэ буолбакка холор биэс да буоллун үс да буолан түөрт биэс уонча да буоллун холор группаланан ону кэпсэтэн ону үбүлэһэн манна кыргыттар холобур Ким эрэ тугу эрэ ыйыттаҕына, эбэһээт ким эрэ билэр буолар. Холобур, ханна эрэ справкалаанар, ханна эрэ документ, ханна эрэ ранение буоллун, ханна эрэ тугу эрэ буоллун, даже итини вопростарга. Холобур, биэ сразу ол срочно надо буоллаҕа ханна эрэ юрист көрдөһөн сразу иһин биир булбакка. А тут манна буола ким эрэ этэр, уонна чисто морально-психологически бэйэ-бэйэни өйөнсүү олус наада эбит. Ону буллаан өбүлүүбүн, итинник өбүлүүбүн.